Manis ning liring. Aduh, liring kemong wahau. Suakening latih ngulang unit mayat gatra kang relawe luir saking tawang banyu. Suagung. Marasa bangga, marasa paripurna. Suka wirya paidepane dewek ane lamunan buka jani niti. Napi sane makawinan sapunika? Boya ja nenten tios. Nganu sakon mapinda Prabu ring Surat. Déwa Ratu Agung. Marasa bangga, marasa paripurna. Suka wirya, paidepane dewek kane lamunan buka jani. Napi sane makawinan sapunika? Boya ja nenten tios, boya sing ada len, tidak ada lain. Duaning wenten ida semangkin titiang iriki nyat pada nyeraka memekul iriki. Ngiring kadi sakemadan segera pagulu. Ngiring kadi sapamargan sugra pakulun Ida Hyang Betara Dalem Watu Rengong. Pamekas iriki ring jagat Bali punika. Pilih-pilih caritayang titiang. Wenten ida semangkin titiang iriki. Polih titiang kapica galah, jani jeg pedampiang semeton titiang iriki. Yen sing ulian srada, yen sing ulian bakti, yen Ida linggih sesuunan iriki. Adi rasa sing nyeduga apa kali Ida dané titiang iriki to? Déwa Ratu, tuh. Tut, adi, adi. Adi, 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 Tut, Kartala, rahin beliné, Tut. Tiang merasa. Ida Madri. Tanda. Oh, seken lemu cara siap, cara kurungan, sing bangun, ceker malu. Wiati kawiaye Ratu tan katresning jiwa. Beli. Oh, kiriang, kiriang, jani beli, kiriang beli. Beneh, beneh, kiriang, kiriang, Tut. Mapan. Melah apa gamel? Wéh, mara busan urung ci tukang apa dan tukang gamel jeg prajani makupuk gamelé. Gamelan apa anyang-anyangan kéto? Gamel anyang-anyang di sing rambang kéto. Nén bo dingin-dingin gamelan anyang-anyangan cang bangun. Ulangi, napa, napa, napa? Déwa Ratu, beli Déwa Ratu Agung. Déwa Ratu saja, Tut. Apa, apa, apa? Boleh, boleh, minangkadi panjak-panjaké. Tugas ring Désa Unggahan, begitu? Oh, adané di désa aja, adané di Unggahan. Di Désa Unggahan. Kami iraga ané wadah ada di Bali. Benar. Én saja di jumah cang di pupuan, kali jani siksik jelema di pura sing ada jelema. Paling saya pemangku kan gitu. Aku pemangku, memang pesta pora lah, boleh pemangku tamahé. Aduh, masih untung ini tuh. Ada untungnya belum? Ada untungnya kali jani itu dané nu kudang tiang ini. Benar. Wong sing idang progresi, ada udang, ada besiang. Ujang cara ngamah miong. Mau coba di bumi cang lah, mameng. Aja, né bo pinaka ané madan. Apa adané tameng agama Hindu iraga. Apa ané nekekang bumi né? Ada né dresta, ada. Lokal jenius é. Dresta budaya. Budaya, wé. Né bo né membedakan coba tolih. Eken. Ané ada di Jawa, ané ada di luar Bali. Ijo tolih ada agama Hindu ané bertahan, seeksis ané ada di Bali. Apa né lanang eksis? Seni yang yakinin malu. Ya, karena sesuatu yang kita yakini Benar. pasti akan menemukan ané madan titik puncaknya, yaitu Brahman. Itu Sang Hyang Widi Wasa. Benar, sangkal dene iraga melajah di pertiwi. Anggon iraga makarma usana, iraga mawali. Kalau mawali, ke tanah wayah. Tanah wayah. Benar, sangkal uling dini iraga mataki-taki. Uling cenik suka ajaib iraga mayadnya, mapunia, contohnya. Anjas.